жерман қара. Мен Робинзон, сен Жұмабай. Мен Робинзон, сен Жұмабай. Эй, өлем. Сен Жұмабай, мен Робинзон. Сен Жұмабай, мен Робинзон. Ой, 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 нүректе бақша қыра қойыш. Сүгіре, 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 әдіңе, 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 әдіңе. Қайда бағыр. Администратор, пожалуйста, пешатка деген нәрсе беріп қойындаш жұмысшыларға. Неге қолмен ұстап атыр менің көзімше? Аспан, аспан. Жаңғал. Жаңғал. Робинзон. Робинзон. Жұмабай жылы. Өзен. Сен маған жауап бердің бе, Жұмабай? Ауа, ауа. Бұл күнді мен 28 жыл, 2 ай, 19 күн. Сонда, қазір неше десең? Қазір 26-та қо, құдай қарасын. Шотым, бір-екі жас былай-былай ұржы өмедің бар, адой? Енді бізеді сауат жоқ қой, бірәтшікі, я оқымаған болсам, я репетиторға бармаған болсам, қақтан болады мұнандай жерде репетитор. О, ай! Айта бер, айта бер. Жұмабай, бір нәрсені біледі. Яғау. Біздер бетте Real Education деген бар. Оны көрсе адамлар, ооо, дейді. Яғау. Ауа, ол жерде абитуриенттерді әмі жүресі бойынша нықтайлайды. Серьезно? Ауа, өткен жылы Real Education-ге тәрланған абитуриенттердің 95%-ді студент болды. Оны ескен әмі? Ооо. Деді. Онда мен де сүйерге таярланып, ооо, деп студент бұл көдейді. Сонда алын ешерді оқымадың бәне? Колледжде оқыдың. Қандай да? Оператор. Оператор, компьютермен жұмыс. А чё?